Саккунсене пӗлнине тӗрӗсле ҫакӑн пек ятпа ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейӗпе акци иртет. Унта аслӑ классенчи вӗренекенсенчен кашниех хутшӑнса юридици пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарать. Кун пирки паян Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗнче иртнӗ видеоконференци вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫамрӑксем тӳрӗ ҫултан ан пӑрӑнччӑр тесен профилактика ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Право пӗлӗвне тӗрӗсле акци шӑпах ҫак тӗллевпе пулать те. Унта кашни хутшӑнма пултарать. Уҫӑ урок мелӗпе иртекен акцие йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗ паллӑ никама та лартмӗҫ, ҫавӑнпа та тест мелӗпе иртекен ыйтӑма хутшӑнма хӑрамалла мар. Ҫав вӑхӑтрах экстремистсен сайчӗсенчен, ӑсран тайӑлнӑ ҫынсенчен мӗнле пӑрӑнмаллине те пӗлме май пулӗ. Видеоконференцие хутшӑнакансем асӑннӑ акцие сайра-хутра ирттерни ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та кун пек ӗҫ-пуҫа ҫине-ҫинех кӑсӑклӑрах пултӑр тесен вӑйӑ урлӑ ирттермеллине асӑнчӗҫ. Пирӗн регионта ҫамрӑксем преступлени ҫулӗ ҫинчен тӑрасран сыхлас енӗпе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Ашшӗ-амӑшӗн сехечӗсем, право ыйтӑвӗсемпе конкурссем, профилактика канашӗсем иртеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме пулӑшать, саккуна пӑсасран асӑрхаттарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Александр Петров.